Ni fan hyn ynghylch braf y ceffylau'r bore yma, a'r ceffylau palomino dros 4 blwydd oed sy'n cael ei beirniadu ar hyn o bryd, ac yn cadw golwg ar y cyfan, mae Alun Lewis o Frydfa Tysil Rhos Llangeler. Alun, gwedwch wrthai, beth sy'n arbennig am y palomino i'r chre? Lliw. Lliw yw beth pwysig. Hanner a hanner, lliw a confirmation. A mae pob bryd yn disgyn i'r categori yma, dos e, palomino? Pob bryd. Welwch chi, beth sy'n rannu fan anno, mae'n mewn bob seis, bob teip, bob bryd. A sŵt wedyn ni chi'n beirniadu bryd yn erbyn bryd? Pa mor anodd yw hynny, achos chi chi'n anodd i beirniadu'r dosbarthiadau yma? Droi o'n ynddo? Bernu'r lliw yw'r gwneud. Chi'n ei bethau? Mae'r y gynffon ar hawn i fod yn wyn, a dim blew dyn nhw. Dim, yn Gymraeg, mae'n rhywbeth cynogi, dim dapples. Mae'n bod yn lliw sofren newi, newly minted sofren. Na'r diffiniad penodol, fel na beth chi'n wylo amdano fe. Mae hawl chi fynd yr un percentage mwy gole neu mwy tywyll. Reit, a faint o amrywiaeth sy'n? Faint yn dywyllach neu faint yn oleach gallwch chi fynd? Yn gweud beth i 15-20% o nerf. Ac maen nhw'n gweud am y palomino, sy'n dal os gewch chi geffil palomino, mae'n tipyn o gamp i gael gafel ar y lliw palomino, yw i? Ie, ffric colour. Ffric colour, byddech chi'n gweud. A mae hwnna'n dod o ddyn lle mae palomino'n anwyl iawn i chi wrth gwrs. Ond mae'n rhywbeth unigryw iawn yn diweddar ar draws geffil palomino. Os yna rhyw dric i gael i gael gafel ar geffil palomino, os ydych chi'n ei bryddio nhw? Allwch chi'n hyd y bryddio palomino, allwch chi'n benni off, a unrhyw liw, os gewch chi'r palomino, look yw e, cysig dyn a march chestnut, a good chance ddech chi gael palomino, a allu ddim mas yn ymgi. Felly, bach o look sydd yndi, o hyd yma'n siŵr, a look yw'r gair yn y sioe yma wrth gwrs. Alun, chi wedi cael cyfle i weld rhain o bell, mantis mewn ffordd, sŵt mae'r dosbarth ei hunan yn plesio? Mae'n dosbarth da gwir i gwirth o chi. Mae'r rhai golau, mae'r rhai tywyll, mae nhw'n mawr, bach. A myriaeth, a gwir i gwir, mae'n glas eitha da. Byddwn ni'n bernu'r rhain, byddwn ni'n cael ei bach yn menw lle. Mae'n siŵr ddim yn cynnig enni at waith y beirniad. Wel, mae'r beirniad yn ei chanol i ddosbarth mwyaf ar gysylltiaeth palomino fan hyn, felly newn ni adael iddi.